tepang iti tangatan. Pinapalabas, pinalutpot ni Don Braulio Ken ni Rosalia no anak ni Amalia ni Miguel. Ket gaputan nagbutang ti bakit, iti panagpungtot ti imuno na. Naibaga na nga anak ni Amalia ni Miguel. Impakaamumot adagos ni Rosalia Ken ni Altea tinapasamak. Ket dagos mat nagturong ni Altea iti condo unit na. Ket impakaamuna Ken ni Amalia ti panggap ti Don. Nakunamat ni Amalia asaan amabutang daytoy asumango iti Don. Nakabil nga rod ni Don Braulio ni Altea no apay nga adda iti condo unit na ni Amalia. Nagbaligi mat dabili anang kamag ken ni Amalia. Iti mansyon, kitkitaan ni Don Braulio ni Amalia at tumalangkyaw, ket iti saan ang nagbayag, inasitganan daytoy. Iti daytamet lang agundaway, natong pati Don ni Amalia, gapo iti naibaga daytoy ang makasair itirik na ti Don. Ita gagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti talatang! Saan laeng atong pati maramanam kanyag? Nuulitem pa'y timbagam. Sa anak amabutang iti kayat mong aramidan, nakasagana ak amatay. Anya? Don Braulio, dakkel ti basol mo kanyak. Iti kaano man, pulos adi ka mapakawan. Amalia, may salaing ti amok anang basulak. Tilang panangramas ko ka. Ayop ka! Ayop ka, Don Braulio! May sasaludsod. May samad asungpan. Siya kadit ti ama ni Miguel. Nagpuskol matan ti rupam anang ibaga iti dayta. Sumbatan nag. Anak ko ngagpaiso ni Miguel. Ngam saan asika ti ama na. Anya? Nalawag tinanggag mo, Don Braulio. Mabalin kon ti pumanaw dito impyerno. Tamapudutan aklauna yun. Masinsinit ti bagig. Gaputa ka abay ko ti Satanas. Ti kunam nga ta. Kat makarwar ka pa dito'y mansyon. Anya. Aging nga di mo ibaga kanyag ti pudno. Saan ka makarwar, Amalia? Talaga nga ayop ka! Oh my God! Ipupok ka itinsagan ang asilit para kita. Saan? Oh my God! Bili, kanya nga ta ti mapaspasamak iti unag ti mansyon. Naging gayta, tsak pa'y maawatad no apay akin magtayo da dya bakat. Saan pa nalawag kanyak ti amin? No apay pinakambag ni Don Braulio da dya bakat Amalia. Iso adyak masungbatan ti saludsod mo, Jaime. Kanya nga ta ti pakainaigan da dya bakat Amalia. Kini Don Braulio. Di nakngarod pag saludsudan, tagpada nga awan ti amuna. Kunak manod da mom, kaya putad da panunot mo. Idin to tasyak, awan panunot ko. Amo, Jaime. Malagi po dyan bagam idi kanyak. Idadda pa iti ikot tayo ni Miguel. Mabitlan nga rod. Tapadasak ti agpanunot. Parang malagip ko dagitim bagbagakkan kayo di. Di mo lagi pantasya kung ti mangibaga. Anya nga men dagitim bagbagakkan kayo di, Bili. Akaing ingas ni Don Braulio ni Miguel. Anya? Imbaga kayo di kan kadayta. Tiyak malagi pa na. Laglag ka talaga. Luklukwan na ka di, Jaime. Sa
Saan, pili? Kung kunaklang, dayjay. Wen, malagip kon. Imbagak kan kadaytay de. Kaing ingas launay ni Don Braulio ni Miguel. Kalpasan ang makita edi ni Don Braulio ni Miguel. Kilata nagulimat. Sa balit tinakitak nga aura ni Don Braulio iti day di agundaway. Ha? Pili, aday bagakan ka. Anya dayta? Asawa nga ta ni Don Braulio. Daya bakit Amalya? Ah. Numingming man na impag ni bakit Amalya. Kaing ingas mo't ni Miguel. Unan niya. Ah! Bili! Adamit panunod ko niya. Ah! Nakachamba ka lang, Jaime. Ngem, agure ka. Apay manan. Sa anak mo ta pumanaw. Adda malagip kung ibagakan ka. Ibagamon ah! Nagbalin nakabusor tayo ni Miguel. Ket natay pa yan. Anya nga ti serbiti amin. My friend! Ay ayaban na ka ni Don Braulio. Umayon, boss! Apay ka di, boss. Agtalinaid kayo lang kini Jaime dito mansyon. Bantayan nyo ti salat anang ipupuka ken ni Amalia. Impupok yun ni bakit Amalia, boss? Wen, aging gadyak mamuan ti kinapudno. Agtalinaid iti siled dayjay ababay. Boss, mabalin ka di ti agdamag. Saan pa yan nalawag kanyak ti amin? Ni ka di bakit Amalia ti ina ni Miguel? Wen, Billy. Isumit lagaya masabali tinariknak iti damok pa'y lama kita ni Miguel. Tagayam, anak ni Amalia. Sino nga rod ti ama ni Miguel, boss? Di mo tamagan tayo taganyak, Billy. Gapo, tawan ti kalpangam. Gusto ka di jatap ko, Bili. Mariknak ket husto ti atap mo. Aputot ni Don Braulio ni Miguel. Kunak tumot ngamin kan ka, my friend. It kita ka na yung pagtilangay din ni Don Braulio. Kanda dya Miguel. Kahit agkakaingas dalatan. Hanggang sayang lang, Jaime. Tiyan niya. Natayin da dyan, Miguel. Awan mo't lang, Sir Bina. No'y baga ni bakit Amalia ti kinapudno. Uraysan nga ibagan ni Don Braulio ti aming kadata. Amo talatan ti panggap na. No apay nga da dito yung mansyon da dya bakit? Malas. Anya man yung timalas. Gapoy ti da dyan bakit? Agtalinaid ta dito yung mansyon namang bantay kan kuana. Si kalatan ti agbantay dito tagsubla ka dya hideout. Anya? Siyak ti pagbatsyem dito yung mansyon? Idin to ta siyak ti makanawan ni Don Braulio? Iwan na niya. Nalipatak matan. Kasi kagayan ti makanawan ni Don Braulio. Ada na panunot ko, Jaime. Anya mananday ta. Dito'y tanga agaramat iti droga. Kalpasan ti panagaramat ta. Gundawayan ta ni Altea. Anya? Gundawayan ta ni Altea ko na. Shhh! Tangiwat mo! Ang mga nata makangagkan kalaglag. Nalawag mo't siguro tinangag mo. Wag! Mayatak iti dayta na panunot mo, my friend. Imbagpaykan ka. Tada panunot mo. Ma'am Altea, Nana Rosalia, awan tinaaramida. Simurot ni Nana Amalia iti grupo Dabili. Anya? Ma'am, kaya't naklang ang asalakniban ni Nana Amalia. Iso asi tatalugod asimurot. 5 banak iti grupo Dabili. Ngam na ibusanak iti bala, ma'am. Kat no lumabanak pa'y, sigurado apatayin dak. Nana Rosalia, sa dino nga ta tinangipananda ka ni Nana Amalia. Ay, tinasayaat, ma'am. Agsublitan ijay mansyon. Amangan no ijay tinangipanandakin ni Amalia. Wanyan. Toro, sana mabalin na sumurot ka kada kami. Agtalinaad kalata diti kondo. Urayom ti awag mi kan ka. Sige, ma'am.
Saan kami nga agbayag turo? Sigay, palawandakan. Ma'am Althea, sapay kumata saan akab-kabilan ni Don Braulio ni Amalia. O, nana. Nabayag apanawaan ang nailimang ni Amalia ti amin. Idi mariknanan ti panaginaw na pimanaw adagos. Sinapol idi kada kami ni Don Braulio ni Amalia. Ngam naladawan ti amin. Saan min nga amo tinagturungan na. Nana, Pasol ko ti amin, ma'am. Nagbutengak ngamin kini Don Braulio. Iso na ibagak nga anak na ni Miguel. di mo ko mapabasulan ti bagim. Ma'am, madandanagan iti posible ang mapasamak. Dakkel ariribok ti panangibagak kini Don Braulio iti amin. Bile, si Mang Putmet da bakit Rosalia kan Althea? Nakitak ida si Mang Pet. Si putam lang ida. Tamangan no addaam mo dati mapaspasamak ida. Wan mata. Ini sumak ni Althea ita limabas da. Nagmisot lang. Laglag. Apay ngamin nga isamam ni Althea. Amom lang aro din asuplada day dya babae. Ewan gayang Bile. Ingka kita ni bakit Amalia. Tamangan mat no natayan. Saan namatay day dya? Kay pupupok lang ni Don Braulio. Saklatan ti mapanagbantay iti abay tiri daw. At nang ipupukan ni Don Braulio iti daya bakit Amalia. Dito ikan. Nana, gusto ti atap ta. At dalaang dito'y ni Nana Amalia. Wan, ma'am. Adda ngamin dito'y dabili ken haymay. Nalabit nga inpupok ni Ninong Braulio iti silid. Ma'am, nagado ti silid dito'y mansyon. Kampay ide, agin dadalusak, tagpaliiwak itaglawlaw. Agan anat ka lang, Nana. Wan, ma'am, di nakpakadanagan. Amo tiaramida. Ma'am Althea. Kumusta, Nana? Ada ka din na paliiw mo. Wan, ma'am, nakitak ngamin ni Jaime ang nakatugaw iti abay tiritaw iti silid iti basement. Anya? Ma'am, nalabit nga iti basement tinang ipupukan dakin ni Amalia. Agpaliiw ta. Yung saan tang agpadpadlaw kadabili kan Jaime. Kumusta ti panagbantayo kan ni Amalia, Billy? Saan kami nagliway mang bantay kan kuha na boss? Ngam saan pa yan ang antibalot tayo? Saan naparigot na ita? Siya ko na mismo ti mangita diti kanan na. Un gayam boss. Sa bali ti madmadlaw ko ni Bakat Rosalia. Kaslag palpaliiw. Kasta? Dahil tinadlaw ko kun kuha na itay boss. Kanayon abo mabay ti basement ngagdalos. Ni Jaime? Agbambantay di basement, boss. Ala, uray mamuan ni Rosalia ti kadda dito'y ni Amalia. Awan matlang ti maramidan na. Gaputa babaunan lang dayjay. Agpaluto akiti makan kadag iti babaunan. Taiso, ti ko kan ni Amalia. Amalia. Sang-sang wumetlatan ti makan. Mangan kan, tapno di ka mabisinan. Jak kayat timangan. Amo ka mabisin kan. Mangan kan. Hala? Panawan ka pa'y dito silad. Tapno makapangan ka. Amo ka, mabaing ka lang. No adda ka mangkit-kitagan ka. Waya-wayaan na kon. Kayat kon ti agawid. Sungbatang pa'y ti saludsod ko kan ka, Amalia. Asino ti ama ni Miguel? Awan ti karbangam nga agdamag.
Don Braulio. Dakkel ti karbangag. Sa bali tinarignag, idi damo ang makitak ni Miguel. Anya. Wala, saan ka pa'y apilitan? Mangankan, amok, amabisin ka na yan. Toro, anya talaga tinapasamak ni Amalia. Nana Marcelina, kinimag dagiti buyot ni Don Braulio ni Nana Amalia. Anya, Kayat ko idi nga ilibas ni Nana Amalia. Ngam awan tinaaramidak. ang mga na amuanan ni Don Braulio ti amin. Nana, adda ka di rumbang amamuak. May panggap iti mapaspasamak ita. Ala, ibagakan ka tipod no, Toro. Naskan ang maamuam ti amin. Nana, Putot ni Don Braulio ni Miguel. anya? Putot ni Don Braulio ni Miguel? Juan, Kasano anapasamak ti kasta, Nana? dumngag ka tailaw lawag ko kan ka ti amin. Kasta gayam. Nabayag a panawan nga inlimad ni Amalia ti maipanggap iti ama ni Miguel. Diyak amunoan niya ti bagak, Nana Marcelina. Kasla. Dakkel ariribok ti mapasamak ita. Sa pulen lakit din ni Don Braulio ti anak na. Nana Marcelina. Saanan ang masapulan pa'y ni Don Braulio ni Miguel? Apay ana ibagam ti kasta. Ha? Ti kayat ko sawan. Saanan ang masapulan pa'y ni Don Braulio ni Miguel? Gaputa awanan dito'y ili tayo. Anya, Nana, adala kayat ko ang malawlawagan ita. anya dayta. Kasano ti pan nakaamo ni Don Braulio aputot na gayam ni Miguel. Sigon itimbagayo. Pimanaw adagos ni Nana Amalia, idinaamuan na nga aginaw. Nila ang Rosalia ti makasungbat iti dayta. Toro. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Kagayem, ti uliway na tinggan, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang, iti tangatang. Inapalabas, nakabil ni Don Braulio ni Amalia kaya't na daytoy ang pagpudnuan, nuputot na ni Miguel. Ngam, naglipakan lang ni Amalia dagiti sa lutsod ti Don. Impupok nga rod ni Don Braulio ni Amalia iti may sa asiled, kaya't pinabantayan na kadabili ken Jaime. Iti day tamat lang agundaway, namuan da Rosalia ken Altea, akin na magdabili ni Amalia, iso ang nagpaliw dagitoy iti aglawlaw ti bansyon. Iti basement, agin dadalos ni Rosalia tapno lang agpaliw. Nga makadkadlaw mat ni Billy, iso nga impulong na ken ni Don Braulio ti kanayon nga ipapantibaket iti basement. Iti sa balya bangir, impakamumet ni Toro ken ni Marcelina tinapasamak ken ni Amalia, ken ti maipanggap ken ni Miguel. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti talatang! Nana Marcelina, saanan ang masapulan pa'y ni Don Braulio ni Miguel? Apay ana ibagam ti kasta. Toro. Ay kwa. Di kayat ko sa Nana. Saanan ang masapulan pa'y ni Don Braulio ni Miguel? Gaputa awanan dito'y ili tayo. Anya, Adala kayat ko ang malawlawagan ita, Nana. anya dayta. Kasano ti pan nakaamo ni Don Braulio aputot na gayam ni Miguel? Sigon iti imbagayo. Pimanaw adagos ni Nana Amalia, idinaamon ng aginaw. Nila ang Rosalia ti makasungbat iti dayta. Billy,
Sa dino ti ayan ni Rosalia. Nakita lang itay dito unag ti mansyon, boss. Nagadayo ti sungbat mo kanyak, Billy. Ti damdamagakan ka, no sa dino ti ayan ni Rosalia. Diyak mo, boss. Sa pulam! Ha? Kaya't ko ang kasarita na idyataw. Sige, boss. Napulot ti ulo ni Don Braulio. Basitla ka mali. Agbong tutadagos. Diyak amo talaga ti ayan day abakat Rosalia. Inakaman kita ni kusina. Bareng aglutluto. Itay pa ya, pumanag na kabili. Kasla dasap sa pulan. Talaga nga dasap sa pulok, Jaime. Kasino? Ni bakat Rosalia. Kaya't ni Don Braulio makasarita. Nakita kita yari muardakin ni Altea. Anya? Mukla kumasat sa pulan ni Don Braulio. Linapdak ko mayda. Sige. Agsubliak iti ayan ni Don Braulio. Tay bagak arimwarda ka ni Altea. Kasta? Uwan, boss. Rimwarda ka ni Altea. Dungag ka, Billy. Bantayan nyo na imbag tigaraw dayjay a Rosalia. Uwan, boss. Diyak kayat nga umadayo dayjay a baga. Ado, tiyan mo dayjay a paliman. Palimad ko na, boss. Wan, Billy. Nasingad agayem ni Rosalia, ni Amalia. Naipalapayag iti kanyag, ti panagsikog ni Amalia. Iswapim manaw dito'y mansyon. Anya? Balasang ni Amalia ang naggapo dito'y mansyon. Kaya't asawan dayta. Putot ko, timpas ngay na. Anya? Anak ni Amalia ni Miguel. Nagbunga ti panangramas ko kankwana. Ha? Napintas ni Amalia iti balasang. Iso ang naawis tiriknag ang mangikot kankwana. Saan lang anam namin sa nadaras anay kutak. No dikat, ado adaras. Boss, sa pala ko matadi kag pungtot iti bagak. Anya dayta? Iti adda iti ikot tayo ni Miguel. Nadlaw min ka ni Jaime. Akaing ingas yun ni Miguel. Kastamet tinariknag. Iti damok ang makita ni Miguel. Kaing ingas mo't lang ni Amalia. Kasano pa ita, boss? Kat natayan ni Miguel. Yaga mo, nuan niya ti aramidag, Billy. Mariripo ka na. Nasaya tanangan ka mo't lang, Amalia. Kaya't kunti agawid Don Braulio. Diyak maawatan ti kayat mo ama pasamak. Si Kamet, Amalia. At da naunag arason, no apay nga da ka ita dito mansyon. Ammo kunday ta adamagam kanyak, Don Braulio. Ngem saan mo ama oray nga ibagakkan katipudno. Amalia, siya ka di ama ni Miguel. Nagpuskol at talaga ti rupam. Saan mo aputot ni Miguel? Sigurado ka? Wen, paulit-ulit adamdamagam kanyak dayta. Isu nga ulit-ulit agmat ti sumbat ko. Di na ko mapagpungtutan, Amalia. Nagsimpi lang matidamdamagakan ka. Apay, kaya't nakakabilan, akas iti aramid mo idi kanyak. Amalia, tanangam ti panagsasaom.
Tama nga no jak mapanunot ababay ka. Kat makabil ka. Nagtured kameten amang ibaga itikasta, Don Braulio. Nalipatam samutten nga inulpitan na kami idi ababaunan diti mansyon. Anya. Saan ka di akabaulam asaktan? Wenno kabilan dagiti babae akas kanyak? Hostor na Maria. Demonyo ka! Imbagak lang arudan at anangam ti panagsasaw. Maminsan pa'y nga ibalikas mo ti demonyo. Dakas kan kanya. Bile! Apay nga ya, silulukat ti silad. Ngayon ni bakit Amalia? Diyak mo, no niya ti panggap nga ramida ni Don Braulio kan kuana. Kasanon, naglibas di bakit? Adabilin ni boss kanyak. Nawaya nga agdakiwas ti bakat ditoy. Basta lakit di saan arumrumwar. Dito'y lang unag ti pagdakiwasan na. Kasta! Wen, agpatinggalang di tatibilin kanyak itay. Diyak nga ron maawatan ni Don Braulio. Kat, baybayan ta nga ron nga agdakiwas dito yung mansyon na diya bakit? Wen, kunak manan. Angam, apay nga ya sa narumrumwar iti silad na. Kay kayat nan samat latan iti unag. Paliwon ta rumwar iti silid na. Kay bagbagan pa'y lang. Ngam kitam, rimuaran iti silad na. Oh, tumalang kiyaw. Baybayan tala nga rumwar. Basta saan nga iti ti mansyon. Rimuaran dito yung basement, bilay. Papanain. Sana balit na nabilin mo't dagiti tao iti gate. Siputan da ni bakat Amalia. Amalia, kasano anak karwar ka iti silay anang pupukan kan ni Don Braulio. Inggagaran ni Don Braulio anak kalukat tiri daw. Amok abambantayan dak dagiti dua lalaki iti basement. Ngamjaklatan idahin kaskaso. Nana Amalia, Altea, balasang ko. agyaman nagtanakarwar kan iti silede. Amo milatan ka ni Nana Rosalia nga adda ka iti reji asilede. Sinaktan na kakadi ni Ninong Braulio. Wen, kinabilnak, ididinak mapagpudno. Talaga adi na mauray nga ipudnok kan kuana ti amin. Di ka madanagan, Amalia. Amon ni Altea ti amain. Anya, Amo kon ti amin maipanggap iti kinatao ni Miguel. Kan tinagbalin at trato idikan ka ni Ninong Braulio. Diyos ko. Apay adimtang payla na ito'y apasamak iti biyag ko. Amalia, Kunak, no naitanam kon itilipat na ito'y aparikot iti biyag ko. Agam, saan pa'y gayam? Tamang rugrugi pa'y laeng ti kalbaryok. Amalia, Agduduman na parikot ti sumagsangpay kanyak. No amoyo lakuma, no kasano ti iliw ko ang makakita iti anak ko, Ana Miguel. Nabayag asaan ang nagawawid ijay kondo. Diyak matamo, no anya ti makagapo, no apay asaan nga agawawid. Nana Amalia. Naingat tibili ni Don Braulio. Asaan na mabalin arumwar ni bagat Amalia dito'y mansyon. Agtalay na adlang dito'y unag. Anya. Pasensya ka na, Altea. Sursurutak lang ti pagayatan ti amok. Sa dino ti ayan ni Ninong Braulio? Remorda ka ni Jaime. Ada na patag kapag nada. Anya. Uray kasaritam ni Don Braulio. Mapay ka lang. Ta iso mismo tinagkuna. Asaan arumrumwar ni bagat Amalia dito'y mansyon. Nakakaasi ni Nana Amalia. Awan ti basol na kada kayo. No siya? Awan basol kanyak ni bagat Amalia. Diyak amwa ko ni boss. Agpapada kayo nga adipan ni Satanas. Ops, di kagsawi ti kastal, Altea. Diyak kayat adang genday ta. Agbay suman.
No talaga di nakaadipan ni Satanas. Waya-wayaan yun ni Nana Amalia. Nakisarita ito kanyak ni Althea. Awaya-wayaan tayo ni Bakat Amalia, boss. Saan ka di na ingat tipilin ko kan ka? At di mo parparwaran dito yung mansyon ni Amalia. Isumati na ramid ko, boss. Nagtalinaad lang dito yung nagtimansyon da dya, bakit? Sa dinong aro di tatihayan na. Agsasarita da kada Althea kan Rosalia, dya pasilyo. Kasta? Uwan, boss. Binaybayak lang idang agsasarita. Basta sandalakit dya rumor dito yung mansyon. Good. Nasaya, day tangay na ramin mo, Billy. Amalia, itay rimor kami kini Althea. At da kinasarita mi ang ulis. Nagpulong kami, noan niya tirumbang nga aramidin me. Pumanaw tayo dito yung mansyon, akadwa tayo ni Ma'am Althea. Anya, Tay tati panggap mi nga aramidan. Kinapod noon na, nakasaganan dagiti usar ko a pumanaw. Aglablabasang ni Don Braulio. Talaga adya kun maanusan dito'y impyerno. Rosalia, ayan ita ni Althea. Adda iti silid na. Kayat ko ang makasarita. Ala, kaduaan ka amapan iti ayan na. Sigurado ka iti day tangay magbagam, hepe? Agyaman ak iti day taan na idanon mo kanyak. Ay. Dagiti man na. Panggap gayam dal tayo kan Rosalia ti pumanaw. Akadwada ni Amalia. Agpatulog na pa'y gayaman iti polis. Tapno mawaya-wayaan lang ni Amalia dito'y ikot ko. Ha! Saan ang mapasamak na ita? Gapo taigam ko tita do mga opisyal dagiti polis. Agsagana ita kanya ni Althea. Apay ka di, boss. At pang panggapan da Althea mapasamak. Ne, anya day ta, boss. Kaya't da nga'y libas ni Amalia dito'y mansyon. Anya? Billy? At na napatay ka papanakita. Isuad na kayo pailang kan ni Jaime ti makaamo dito'y mansyon. Uwan, boss. Ni pailang Jerry ti mangimaneho iti kotse. Amuyon ti haramidan nyo. Kabayatan, ti kawan ko dito'y mansyon. Nana Rosalia, saan ang makaadayo da bili kan Jaime iti gate? Kanayon nga addada ijay. Kasano nga tan ti panggap tayo nga aglibas, ma'am? Nakasaganan ti amin, Nana Rosalia. Apaman ang makakita tayo itinapinta sa Gundaway. Pumanaw tayo diti mansyon. Madupay dagiti agbambantay iti gate, ma'am. Saan laangan a security guard agbambantay ita? No di katuray dagiti daddo maabuyot ni Don Braulio. Una yan apan nakairanranan. Imadungag pay so ti tao ijay gate ti mansyon. Anya ti aramidan tayo, ma'am. Bile, at na nasiputak. Anya day ta. Nasiputak ni Bakat Rosalia iti tawa. Kumikita iti aglawlaw. Anya ko man, kumit kita iti aglawlaw. Awan dakas na. Di mo naawatan, ti kahit ko asawain. Anya nga rod. Saan ka deng, imbaga ni Bus ka data? Panggap na Bakat Rosalia ti mangilibas kini Bakat Amalia. Wen. Anya ko mati pakainaigan ti panagtalangkyaw ni Bakat Rosalia iti tawa. Amangan mait, no pangpanggapan dan nga ilibas ni Bakat Amalia. Anya. Wine, day tatipat tapat bile. Sana bale. Tapulos nga wanti makarwar kadakwada dito'y mansyon. Aging gaasaan ang sumangpet ni Don Braulio. Kasanoy di panggap tangay nga aramidan kini Althea. Santa pa makaalay tinapinta sa Gundaway.
Tapno maikutan ta ni Altea. Bile, magagaran ako na mga raming kini Altea iti day tabanag. Wow, nagpintas ko naman na babae. Wow, siksik. Ha? Apay bile, kas ka lang nakakita iti alalya. Di makilmatan na kita matam. Ni Altea, nasiputak nga dayong karga na abag iti kotsena. Oh, ay kunakon kat. Plan-planuan dan di pumanaw. Urayan niya teramidin ta. Saan damit lang ang makapanaw dito'y mansyon. Aging nga data amang bambantay kadakwana. Pulos asanda ang mailibas ni Bakit Amalia. May libas nga tadalteya ken Rosalia ni Amalia. Anyamet, tiaramidan da Billy ken Jaime, iti dayta gundaway. Gagayem, ti liway na dinggem, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yellow Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar, Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga stasyon Tepang iti tangatang!